Балақатай районы Түбәнге Үтәш авылында яшәүсе һөйүкле әсәйебез, өләсәйебез Зөлхизә Фәсхетдин кызы Таңғатарованы тыуган көне. 65 яшьлек юбилей менән ихлас күңелдән котлайбыз дип язалар хат юлдарында. Кадерлебез безнең улы ихтирамыбызды, сикһез һөюебезде бер ниндәй дөнья кыйммәтләренә тиңләрлек түгел. Һин безгә, балаларыңа хәстәрлекле газиз әсәй, янсәрдәреңә һөйүкле өләсәй. Тугандарыңдың һәм дуҫтарың өсөн һәр вакыт ярдәм кулы һуҙыусы, аҡыллы кәңәштәреңде биреүсе, туған йәнле, изге күңелле кешеһең. Атайыбыҙ Әфҡәри Әүхәҙи улы менән 5 балаға ғүмер биреп, беҙҙе яҡлап, ҡурсалап, һөйөү наҙҙарына күмеп үҫтерҙегеҙ. Оло тормош юлына сығарҙығыҙ. Барыһы өсөн дә рәхмәт. Тик ҡыҙғанысҡа ҡаршы атайыбыҙ был донъяларҙан иртәрәк китеп барды шул. Шулай булһа ла һин һынауҙарға бирешмәнең. Беҙҙең шатлығыбыҙ булып, донъябыҙҙы йәмләп йәшәйһең. Әсәйебеҙ йыр-моңға, тормошҡа ғашиҡ булыуы менән дә беҙгә өлгө. Өҙҙөрөп йырлай да, бейей ҙә ул. Ауыл районда уҙғарылған барлыҡ сараларҙа ла әүҙем ҡатнаша. Ҡәҙерле әсәйебеҙ, һин булғанға донъябыҙ йәмле, йортобоҙ яҡты, алдағы көндәрҙә лә йортобоҙҙың һүнмәҫ яҡты ҡояшы булып йәшәүеңде теләйбеҙ. Киләсәктә лә беҙҙең иң ғәзиз кешебеҙ булып, шатлыҡ ҡыуаныстарыбыҙҙы уртаҡлашып, бәхетле, бәрәкәтле оҙон ғүмер кисер. Беҙгә биргән йөрәк йылың, изгелектәрең үҙеңә 1000 тапҡыр артып ҡайтһын. Әйҙә ғүмер үтһен, сәс ағарһын, тик йөрәккә ҡырау төшмәһен. Килер көндәреңә тик таҙалыҡ һәм шатлыҡтар ғына өҫтәлһен. Аҡ бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Һау сәләмәт булыу, үҙе бәхет, Хоҙай шунан мәхрүм итмәһен тейҙәр иң изге теләктәр менән улдарығыҙ Фларис, Ирек, ҡыҙҙарығыҙ Зөлфирә, Илүсә, Илзида, килендәрегеҙ Рәзинә, Миләүшә, кейәүҙәрегеҙ Артур, Айгиз, йәндәрегеҙ Айгиз, Айсар, Айвар, йәнсәрҙәрегеҙ Алина, Альбина, Илиза, Илина, Аделина, Азалия, Ализа, Сабина, Сабрина һәм бүләгеҙ Артем. Хөрмәтле Зөлхизә Фәсхетдин ҡыҙы Таңғатарова, яҡын кешеләрегеҙ һәм туғандарығыҙҙың ҡайнар сәләмдәре һәм тыуған көнөгөҙ уңайынан изге теләктәрен йыр аша ҡабул итегеҙ. Үткән ғүмер иткән елтип, күңелең үрелмәһен. Иткән елдәр ыңғайына, күҙ йәшең түгелмәһен. Ҡотло булһын тыуған көнөң, яҡты булһын ғүмерең. Һандуғастар хәбәр итһен, һөйөнөстәр килерен.
günüm